Cha salo nwngjaknai twi kahamni biyalo klaijak tei himjaknai lama kaham kwrwini jwngjalo klaijakrokni bagwi Mungiakami blockni DWS tangnogo SDO tei junior engineer rok bai baksa koklam salaikha Tiprasa Hamkrai Montri. Engineer তো আমরা বই রাখছি, আমরা কিন্তু executive engineer মধ্যেই সময় পাই রয়ে গেছে। ঠিক না নি? Hambai joto media rokno, mo wngkha DWS doptor, mo ani Bidhan Sabha ni bisingo klaio, ei twi ni doptor, hwnkhe ang oro joto office ni borok rok bai malaiwi, SDO tongo, tei junior engineer rok tongo, tei work station office ni borok rok bai malaiwi, je mo Bidhan Sabha borok borok tabuk coverage riya kho, borok borok chini borok rok twi ma nungya kho, twi kaham ma nungya kho, moni khoj khobor nana bagwi ang phaimani. Ei borok tabuk joto village no cover khainai, tei chini borok rok tabuk motamuti joto jaga no cover maya kho. Hai phano ang bokno nirdesh rikha je joto chini borok rok twi kaham ma nungya tongmani, bono cover khainani bagwi borok kisu din ni bisingo no borok joto village o cover khainai twi kaham no pusok rinani. Apatoto tabuk je jaga jaga cover ri maya borok gari bai twi rwkarwi khani tongo. Nokni rang habya hwnkhe ang BDO no call khainai, nokni rang hamna joto no mannai. List le to tong. List bo rima sabai nai thang le. Nokni list le tuma tongmani di. Tongya tong tong, riphe masa BDO no. BDO malai di. BDO malai ula no call khai di. Norok waisa phone mankha nokni rang. Koibar mankha rang.